Bhunten kaulâ nganjurraghi, Pak. Mon acara nèka berurusan bân rèng matè, tong-sèttong, wâ'-duwâ', lo'-tello', pa'-empa', sampè' to'-pètto', 40, 100, mè'-ghâmè', nyaibu, haul. Berurusan sorèng matè. Nèka mon ta' kèng cè' darurat, tahlilan jhâ' pang-ghâmpang bil ikhtisar. Dè, kan mangkèn budaya rèng mangkèn, lambâ' adâ' tahlil ikhtisar nèka. Makè nyarè ka'emma panjhennengngan pas mellè ka toko bâ' bâdâ tuntunan tahlil bil ikhtisar. Tadâ'. Kan mangkana kèyaè nèka mon tahlil bil ikhtisar kadhâng ta' padâ nganteng kassa'. Bâdâ nganteng di Ayat Kursi, bâdâ Amanar Rasulu, bâdâ Hasbunallah. Ta' padâ, karena tadâ' tuntunan yang jelas, tadâ' la kan. Anapa, para rabu sadhâjâ? Olama lambâ' sè nganggit tahlilan kassa' taonan sè pas dhâddhi kantha mangkèn kassa'. Ètoro' di Fatihah, Kulhu, Qul A'udzu sè duwâ', Amanar Rasul, Ayat Kursi, terros kassa'. Bân sampè' du'ana. Kassa' bânnè sala-salan. Lèbât riyadhah, ihtiyat, sampè' dhâddhi bâcaan kantha kassa'. Bân padâ bâdâ dhâsar kabbhi, bâdâ dalil kabbhi kassa'. Neng kitab Khazinatul Asrar lengkap dalil kassa'. Dâri sè adâ' èbâca sampè' du'a kassa'. Dhâddhi mon èkorangè, jelas èkaposang bân sè matè. Ghi mon sè ngèrèm sè odi' jhâ' ghun tokang kèrèm. Coba la panjhennengngan ngèrèm pottrana ka pondhuk. Biyasana bâdâ jhuko'na, nasèn pas tadâ' jhuko'na. Mon sè ngèrèm ta' posang, ana' kan sè èkèrèm, kemma jhuko'na eppa' rè ma' tadâ'. Èngghi. Lè' bângatowadhân ghulâ panjhennengngan sè matè pas èkèrèmè tahlil bil ikhtisar, pas ngoca' neng kobhurân, "Dâmma saparon tahlil rè ma' tadâ'." Jhâ' patè bur-kalebur tahlil bil ikhtisar nèka. Kecuali acarana lakar bânnè urusan sorèng matè. Pangajiân bâdâ tahlilla. Ta' napa makè rèngkes, karena tojjhuwânna lakar bânnè tahlilla. Kamrat bâdâ tahlilla. Ta' napa. Kè mon urusanna bân rèng matè lakar orèng sè dâteng èpatahlilla. Bhunten ta' sala, tako' èkaposang bi' sè matè nèka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Sahibal fadilah, para kiai, para guru ngaji, para asatidz, tanpa kecuali dhân kaulâ molja'aghi salèrana Kepala Desa, Desa Lancar, sareng sadhâjâ aparatur desa sè sempat terundang, sempat rabu. Para famili, para ahli mahabbah, para onjhângan sè jhughân sempat rabu dhân kaulâ molja'aghi. Pertama, atas nama Sahibid Da'wah, Sahibil Walimah, Saudara Bahrudi sareng sadhâjâ keluarga besar. Mator sakalangkong kasodhiyân rabuna para ajunan sè ampon meluangkan bâkto kasempadhân sami-sami nyambhâdhâni onjhângan dhân kaulâ sakeluarga dalam rangka nyokkorè sekaligus nyampungaghi du'a kasalameddhân dâ' Ghustè Allah atas terlahirnya anak ketiga dari Saudara Bahrudi. Kalabân arebbhân mandhâr moghâ perantaraan tawassul lèbât silaturrahim, Fatihah, shalawat, sareng sedekah. Sadhâjâna moghâ-moghâ dhâddhiyâ kasampornaan pandu'a sè èkabbhul sareng Ghustè Allah, sehingga nandhâ sè bâru terlahir ka'dinto èparèngè dhâddhi poto sè berkat omor, sè salamet bân nyalamettaghi fid darain. Para rabu sadhâjâ, è dhâlem ajaran Islam, pandangan Al-Qur'an, kan poto ka'dinto patot èsokkorè, termasuk aset sumber keuntungan dâ' ka rèng towa ka'dinto ana'. Keuntungan dhunnya èngghi tanto, karena dhâbuna Allah, "La taqtulu auladakum khasyata imlaq, nahnu narzuqukum wa iyyahum." Neng Qur'an dua ayat sè hampir sama ka'dinto. Coma bhidhâna sèttong èdhâbuwâghi, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Sèttongnga, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Maksoddhâ padâ, para sadhâjâ. Dhâbuna Allah, "Ta' ollè bâ'ân berupaya matè'è ana'na bâ'ân karna tako' ta' ngakan. Ta' ollè matè'è ana' karna tako' mèskèn." Anapa dhâbuna Allah? Karna dhâbuna Allah, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Sèngko' sè bertanggung jawab ka razekkèna bâ'ân bân razekkèna ana'. Ka'dinto sebbhut duwâ' bân Allah. Razekkèna bâ'ân dhâbuna Allah ka rèng towana, wa iyyahum bân razekkèna ana'. Mon mondhut dhâri ayat ka'dinto, para sadhâjâ, kadhâng orèng seppo nèka ro-serrowan. Bâdâ tamoy kadhâng pala segghut nèka bânnè ghun sèttong duwâ'. Mon dhân kaulâ, Kèyaè, makè la bânnya' lako, lo ta' mèlo dhi ana' kèto, Kèyaè. Lè, bhâsa kadhâng nèka mon cocokaghi so Qur'an, ta' patè teppa', para sadhâjâ. Karna bhâsa nèka èangghep ana' nèka nyeddhot ka rèng towa. Padahal bi' Allah èdhâbuwâghi, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Sèngko' sè bertanggung jawab ka razekkèna bâ'ân bân razekkèna ana'. Dhâddhi, razekkèna ana' nèka èpalaèn bân Allah, èbâdâ'aghi. Kadhâng ana' ghi' ta' kalowar, ghi' ta' lahir, razekkèna èpangambâ' bân Allah. Dhâddhi, ta' ollè ro-morowan ka ana'. Nèka mon mondhut dhi Qur'an. Dhâddhi, artèna ana' ka'dinto status sè dhâddhi razekkè bân dhâddhi jhâlânna razekkè sè laèn. Tuh. Nomor dua, aset sè palèng penting, sumber keuntungan akhèrat. Karna ana' sè bhâghus ka'dinto ngontongngaghi è dhunnya bân ngontongngaghi akhèrat. Palèng sakonè' è dhunnya ta' peddhâng ngontongngaghi, tapè neng akhèrat peddhâng. Neng kètab I'anatut Thalibin, sarana Fathul Mu'in, ka'dissa' bâdâ sèttong qissah min ahlil khair. Bâdâ sèttong orèng ahli ibadah, orèng solehin, arifin billah. Nèka amèmpè neng sèttong bâkto, para sadhâjâ. Amèmpè tatangghâna sè la matè ataonan nèka peddhâng dâlem mèmpèna. Pas peddhâng dâlem mèmpèna nèka bânnya' bâdâ rombongan dâteng ngosong bhârâng sè cè' rajâna, kemudian bhârâng sè rajâ nèka èbul-gembuli bân orèng sè tè-matè nèka. Akhèrra èabâssaghi neng tempat nèka bâdâ sèttong orèng ju'-toju' ta' noro' ngampong ka napa sè èkèbâ bân orèng bânnya' nèka. Dhâddhi bâdâ rombongan ngèbâ bhârâng rajâ, katakan jâ sè mangkèn ngèbâ talam rajâ, aèssè bhârâng sè kaparlo, bisa dhâ'ârân, bisa bhârâng arghâ. Nèka gembuli kabbhi nèka. Pas bâdâ sèttong sè ta' noro' ngala' ka dhâ-bâddhâ nèka. Nèka akhèrra bân orèng sè arifin billah dâlem mèmpèn nèka ètanya'aghi, "Apa ghi' bhuru sè èkèbâ rowa?" Nèka ajâwâb dâlem mèmpèn, "Ka'dissa' rombongan malaèkat sè ètugas bân Allah ngèbâ ghânjhârânna Fatihah sè ètojjhuwaghi dâ' ka sakabbhiyânna ahli kobhur." Dhâddhi, sè paddhâng rèng bânnya' nèka malaèkat. Sè èkèbâ nèka ghânjhârânna Fatihah. Sè Fatihana ila jami' ahlil kubur, sakabbhiyânna rèng kobhurân. Dhâddhi, sakabbhiyânna rèng matè andi' ha' mèlo. Dhâddhi bilâ dâteng kèrèman, dâteng kabbhi nèka, ngala' kabbhi nèka. Karna adressa ila jami' ahlil kubur, bânnè adres khusus. Sèra bhâi sè matè nèka andi' ha'. La atanya ka sè ju'-toju' ta' ngala' nèka. Bâ'na ma' ta' ngala', bâ? Mon lakar ro kèrèman ghânjhârânna Fatihah. Dân kaulâ ta' osa pot-rèpot ngala' sè èkèbâ malaèkat ghi' bhuru kassa'. Marèn dhi' kaulâ dâteng khusus lakar kadhibi'i dân kaulâ. Dhâddhi bâdâ kèrèman khusus satalam lakar kadhibi'i nèka. Dhâddhi ju'-toju' ta' noro' arebbhu' ka sè bânnya' nèka. Akhèrra para rabu sadhâjâ, tèng jâgâ dâri tèdung, orèng sè èkamèmpèn nèka èkentarè compo'na bi' orèng. Ternyata bân-sabbhân bâkto sè è dâlem mèmpè nèka paddhâng odi', sè mon matè ataonan. Nèka bâdâ poto sè istiqomah bân bâkto akèrèm Fatihah ka rèng towana. Nah, nèka kan buktèna. Nèka èsebbhut neng kètab I'anat Thalibin. Dhâddhi rèng towa nèka mon andi' poto istiqomah ngèrèm Fatihah ka bângatowana, bilâ bâdâ kèrèman umum, kan umum sifatta ka sakabbhiyânna ahli kobhur. Kassa' ta' osa ngala', ta' osa rebbhu' kassa'. Cokop ngambâ' kèrèman sè khusus dâri ana'. Tennang rèng towana. Nah, nèka buktè nèka. Ghi mon ta' parcajâ, antos ghu'-lagghu' mon matè dhibi' nèka. Nèka min ahlil orèng arifin billah nèka. Kèmènten kaulâ nganjurraghi, Pak. Mon acara nèka berurusan bân rèng matè, tong-sèttong, wâ'-duwâ', lo'-tello', pa'-empa', sampè' to'-pètto', 40, 100, mi'-ghâmi', nyaibu, hol. Berurusan sorèng matè. Nèka mon ta' kèng cè' darurat, tahlilan jhâ' pangghâmpang bil ikhtisar. Dè, kan mangkèn budayana rèng mangkèn, lambâ' adâ' tahlil ikhtisar nèka. Makè nyarè ka'emma panjhennengngan pas mellè ka toko bâdâ tuntunan tahlil bil ikhtisar. Tadâ'. Kan mangkana kèyaè nèka mon tahlil bil ikhtisar kadhâng ta' padâ ngantengnga kassa'. Bâdâ nganteng di ayat kursi, bâdâ amanar rasulu, bâdâ hasbunallah. Ta' padâ, karena tadâ' tuntunan yang jelas, tadâ' la kan. Anapa, para rabu sadhâjâ? Olama lambâ' sè nganggit tahlilan kassa' taonan sè pas dhâddhi kantha mangkèn kassa'. Ètoro' di Fatihah, Kulhu, Qul a'udzu sè duwâ', Amanar Rasul, Ayat Kursi, terros kassa. Bân sampè' du'ana. Kassa bânnè sala-salan. Lèbât riyadhah, ihtiyat, sampè' dhâddhi bâcaan kadhâ' kassa. Bân padâ bâdâ dhâsar kabbhi, bâdâ dalil kabbhi kassa. Neng kitab Khazinatul Asrar lengkap dalil kassa. Dâri sè adâ' èbâca sampè' du'a kassa. Dhâddhi mon èkorangè, jelas èkaposang bân sè matè. Ghi' mon sè ngèrèm sè odi' jhâ' ghun tokang kèrèm. Coba la panjhennengngan ngèrèm pottrana ka pondhuk. Biyasana bâdâ jhuko'na, nasèna pas tadâ' jhuko'na. Mon sè ngèrèm ta' posang, ana' kan sè èkèrèm, kemma jhuko'na eppa' rè ma' tadâ'. Lè' bângatowadhân ghulâ panjhennengngan sè matè pas èkèrèmè tahlil bil ikhtisar, pas ngoca' neng kobhurân, "Dâmma saparon tahlil rè ma' tadâ'." Dhâjâ patè bur-kalèbur tahlil bil ikhtisar nèka. Kecuali acarana lakar bânnè urusan orèng matè. Pangajiân bâdâ tahlilla, ta' napa makè rèngkes, karna tojjhuwânna lakar bânnè tahlilla. Kamrat bâdâ tahlilla, ta' napa. Kè mon urusanna bân rèng matè lakar orèng sè dâteng èpatahlilla. Bhunten ta' sala, tako' èkaposang bi' sè matè nèka. Dhâddhi mon matè dhibi' ghun ghu-lagghu' coba. Pas èkèrèmè tahlil saparo, ta' rèng kaposang saparo nèka. Dâmma saparo nèka. Dhâddhi kala kadhâpa', Pak Ustaz, nèka. Nèka min ahlil khair nèka. Dhâddhi mon andi' poto sè rutin istiqomah ngèrèm Fatihah ka bângatowa, nèka mesthè pon dhâddhi kajembhârân ka bângatowana nèka. Ollè bârâmpa taon, olama sè amèmpè nèka amèmpè polè persis bân sè sabbhân mèmpèna. Kèng bhidhâna mèmpè du kalè'enna nèka, sè ju'-toju' nang-tennang nèka èabâssaghi tadâ', èabâssaghi arebbhu' kèya. Bâh, sè sabbhân nang-tennang ma' arebbhu' kèya satèya. Nèka langsung kèntarè. Bâ'en sabbhân pernah katemmo songko', bâ'en nang-tennang ju'-toju' ngambâ' kèrèman khossa, tè ma' noro' ngala' ka sè èghibâ malaèkat ghi' bhuru. Nèka pas ajâwâb, "Ghulâ mon ta' ngala' nèka ta' mèlo bhunten." "Anapa?" "Tokang kèrèman khusus sè matè kèya pon mangkèn nèka. La matè kèya." Takerjhât ngèdhing, èkèntarè ka compo'. Ècongngo' adâ' orèng matè kèya. Nèka. Nèka kan mangkana neng kitab Ihya Ulumuddin bâdâ sèttong hadis Ghustè Rasulullah. Bâdâ pètto' amal ibadah sè ghânjhârânna nèka pagghun ajhâlân, sèttong di antara Kanjeng Nabi, "Idza taraka waladan yastaghfiru liwalidayhi ba'da mautihi." Nalèkana rèng towa atinggal na' poto bân bisa istighfar nyo'onnaghi sapora bângatowana saamponna bângatowana matè. Jadi kan nèka sè kodhu èkadher, para sadhâjâ. Dhâddhi aset neng akhèrat nèka bânnè kor na' poto, tapè waladun shalihun yad'u lah, na' poto sè bisa aghâbây kabhâghusân ngènga'è ka bângatowana, bi-lebbi bângatowa ampon tinggal omor. Dhâddhi kan kodhu didésain molaè mangkèn, kèng dhâbuna Kanjeng Nabi, di antarana sè kodhu èkalako dhâbuna panjhennengngan, "Ayyu'allimahul kitaba was-sibaha war-rimayah." Berri' pendidikan lengkap, pendidikan ilmu agama, bân pendidikan keterampilan bân umum. Dhâddhi, kenapa ma' sanèka, Pak? Dhâddhi, karena ana' nèka dhâddhi sombher kaontongan ka rèng towa bânnè neng dhunnya, tapè kong-langkong kaontongan ghu-lagghu neng akhèrat. Ghi, moghâ-moghâ dhân ghulâ bân ajunan sadhâjâna èparèngè berkat omor bân Ghustè Allah, to-poto dhân ghulâ bân ajunan sadhâjâna moghâ-moghâ dhâddhi na' poto auladan shalihin wa shalihat. Amin, Allahumma amin. Atas nama pribadi dhân ghulâ, sekaligus mewakili Saudara Bahrudi sareng sadhâjâ keluarga besar è ka'dinto, sakirana bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ ta' nyo'on sapora. Hadanallahu ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.